сағат хөрмәтле тыңлаучылар. Кайырлы күн. Саопту күн. Мераба. Добрый день, уважаемые слушатели. Мы рады приветствовать вас на нашем очередном уроке по изучению башкирского языка. Башкорт телендә матур, таза һөйләшер өчен әйдәгез телдәребезне шомартып алайык. Сделаем артикуляционные упражнения. Мин кабатлайым, һөйләйм, һез артымдан кабатлагыз. Х, ха, кын, хә, ңа, так, мак. Әйдәгез бергәләп кабатлап үтәйек. Повторяйте за мной. Х, Х, ха, ха, кын, кын, хә, хе, ңа, так, так, мак. мак, Афарин. Әйдәгез инде хәзер тиз әйткес әйтеп үтәйек. Һавык, һау халкын була. Һавык килһә, һау туңа. Әйдәгез минең арттан кабатлайык. Повторяем за мной. Һавык, Хавак. һау, Хау. халкын була. Халкын була. Һавык, Хавак. килһә, Килһә. һау туңа. Хау. Туңа. Әйдәгез тагын бер дә кабатлап үтәйек. Һавык, һау халкын була. Хавак. Хау. Халкын була. Һавык килһә, Хавак килһә. һау туңа. Хау туңа. Афариндар. Слайдка игътибар итегез. Был 4 юлда хәрефтәр бирелгән. Уларның кайһы берәүләре кабатлана. Һез кабатланмаган хәрефтәрне тапһагыз, бүген дәрестә кем турында һөйләшәсәгебезне белерһегез. Перед вами цепочка из букв. Некоторые буквы в одной строчке повторяются. Если вы сможете назвать буквы, которые даны только один раз, то сможем назвать тему нашего урока. Внимание, пожалуйста, на слайд. Какие буквы у нас повторяются? Г, Е, тагыла. Так, где-то в первой строчке, по-моему, нету второй буквы М, поэтому ее оставляем. Какие буквы у нас повторяются на строчках? Буква Г правильно назвали. Артабан, дальше. Б убираем, Г убираем и В убираем. Соответственно, у нас на первой строчке остались 4 буквы. Кто может их назвать, которые не повторяются? Икенче хәреф. Әйе. М, И, Әйе. А, еще одна буква осталась. Т хәрефе. Т хәрефе тұрып қалды. Артабан переходим на вторую строчку. Какие буквы здесь повторяются и какие мы можем оставить. Повторяющиеся буквы. У нас уже пустили вперед. Соответственно, у нас первые 2 строки слово нашего просветителя, имя нашего просветителя, нашего поэта, который нам помогает на протяжении всех уроков. Мифтахиддин у нас вышло. Я думаю, мы 3-ю, 4-ю строку можем даже не делать, потому что все, надеюсь, поняли. Сегодня мы будем разговаривать про Мифтахиддина Акмуллу. Беренче юлда безнең хәрефтәр, беренче икенче юлда безнең Мифтахиддин хүзе килеп чыкты, өченче, 4-нче юлда безнең Акмулла фамилия килеп чыкты һәм бүгенге дәрестә без сезнең менән Тимәк Мифтахиддин Акмулла турында һөйләшәсәкбез. Сегодняшний урок мы посвятим жизни и творчеству Мифтахиддина Акмуллы. И давайте проведем словарную работу и изучим новые слова, которые будут нам помогать на протяжении сегодняшнего урока. Слова һүзләр менән эш үткәрәйек, хөрмәтле тыңлаучылар, һәм бүгенге дәрестә кулланасак һүзләрне кабатлап яңадан өйрәнеп китәйек. Просветитель башкорт телендә мәгърифәтсе була. Пожалуйста, повторяйте за мной. Просветитель мәгърифәтсе. Дөрес. Артабан просвещение мәгърифәтселек. Мәгърифәтселек. Просвещение. Тимәк, творчество ижад. Литература безнең әдәбият. Поэт шагыйрь. Учитель безнең укытучы. История у нас тарих. Һәм след эз.
Эз. Артабан дәвам итәбез. Знание ул белем була. Әйдә кабатлайык әле. Белем. Назидание. Нәсихәттәр. Нәсихәттәр. Дети ул балалар. Балалар. Значительный. Әһәмиятле. Әһәмиятле. Известный. Мәшһүр. Родиться. Тыуырга. Тыуырга. Оставлять. Калдырырга. Обучать, преподавать ул укытырга. Звать, призывать ул инде сакырырга. Әйе, афарин. Ниндәй булмың ул? Кайдан ишетелә? Коштар һайравымы әллә шишмә агышымы? Сихри моң кайдан килә ул? Шишмә, коштар тавышы ла түгел, ирәндектән моңдар агыла. Моңдар, был бит Курай моңы. Тыңлайымсы тағы ла. Курай-кайым, ни хакында һөйләйһең? Кемде генә көйләйһең? Сеү һолоҡай, өнһөҙ генә тыңла, серле моңдарымды һин аңла. Әйҙә әле, бергә юлланайыҡ, моң илемә, сәйәхәткә юл алайыҡ. Дуҫтар, беҙ һеҙҙең менән бөгөн Ҡурай иленә сәйәхәт итәсәкбеҙ. Ҡурайҙың 7 тажы бар. Беҙҙең дә дәресебеҙҙең 7 рубрикаһы буласаҡ. Беренсе рубрика күсәбеҙ, переходим на первую рубрику. Тимәк, беҙҙең беренсе рубрика «Телсе ғалимдар» тип атала. Первая наша рубрика называется «Ученые-лингвисты». Әйҙәгеҙ, мәғрифәтселек тигән һүҙгә аңлатма бирәйек. Тимәк, мәғрифәтселек рус теленә просвещение тип тәржемә ителә. Һәм был һүҙгә ниндәй аңлатма бирер инегеҙ? Какой смысл вкладывается в значение этого слова? Как вы думаете? Хотим построить с вами диалог мәғрифәтселек яки просвещение. Как вы думаете, какое объяснение можно дать? Что означает это слово, хөрмәтле тыңлаусылар? Әйҙәгеҙ, әүҙемерәк һөйләп китәйек әле. Мәғрифәт ғәрәп теленән ингән һүҙ, ан, белем, культура тигән мәғәнәне аңлата. Әйе, Аң, белем, дөрөҫ. Артабан, тағыла кемдеңдер бәлки икенсе аңлатмалары бардыр. Тимәк, мәғрифәтселек аң, белем таратыуға, кешелекте алға әйдәүгә, яңы ижади, фәнни офоҡтар асыуға йүнәлтелгән эшмәкәрлек. Просвещение – это передача и получение знаний, без которых немыслимо ни развитие культуры, ни развитие цивилизации. Аҡмулла ул төрки халыҡтары араһында беренселәрҙән булып мәғрифәтселек таратҡан һәм үҫештергән. Халҡыбыҙҙы белемгә, яңы тормошҡа әйҙәгән һәм саҡырған. Уның һүҙҙәре бөгөнгө көндә лә актуаль һәм белемгә юл асып тора инде. Акмулла одним из первых в тюркской литературе провозгласил идею просветительства. Башҡорт мәғрифәтселек тарихы араһында тағыла Мөхәммәтселим Өмөтбаев һәм Ризайдин Фәхриддин яҡты эт ҡалдырҙы дип әйтергә лә була. Ә һеҙ кемдәрҙе беләһегеҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, каких просветителей из своего народа вы можете назвать? Тимәк, Мифтахиддин Акмулла башҡорт халҡының түгел, ҡаҙаҡ халҡының һәм татар халҡының шулай уҡ мәғрифәтселек эштәрен башҡарып йөрөгән просвещал народ. Тағы ла кемдәр һеҙҙең халҡығыҙҙа бар, хөрмәтле тыңлаусылар? Абай Ҡунанбаев, Так, ул кем ул? Ыбырай Алтынсарин, қазақ халқының ұлы, ағартушылары, ғұлама, данышпан, өте белгілі кісілер. Аңлашылды, рәхмәт. Ярай, тимәк, белем кешенең наҙанлыҡҡа ҡаршы ҡоралы. Бөйөк мәғрифәтселәребеҙ ошоно әйтергә теләгәндәрен дөрөҫ аңлап, хәтеребеҙҙә һәр саҡ тотайыҡ, хөрмәтле тыңлаусылар. Һәм икенсе рубрикабыҙға күсәбеҙ, икенсе тажға. Икенсе рубрика беҙҙең һорау-яуап дип атала. Вторая наша рубрика называется «Вопрос-ответ». Әйҙәгеҙ бер һорауға яуап бирәйек. Ни өсөн Аҡмулла дип атағандар? Ни өсөн ул Аҡмулла булған ул? Әйҙәгеҙ яуап бирәйек әле. Һорауҙы слайдта күрергә мөмкинһегеҙ? Можно ответить. Әлбиттә. Акмулла оңа Қазақстанда бирелгән кличка дип атарға була, ҡушамат.
Чөнки ул дин илемене бик яхшы белгән. Казакстан чүленә чыгып киткәндә ул казак балаларына диндан сабак бирә. Шуңа күрә аңа Ак мулла дип кушамат кушалар. Афарин. Тағы да шуны өстәп әйтеп китке килә, ул исем уны халык бирә һәм уны саф күңелле, намыслы, укымышлы, белемле, тәрбия бирүсе, тура һүҙле, халык алдында абруйы зур булган өсөлә Акмулла исеме бирелеп кителә инде. Шагыйрь был исемде үзе өчен дәрәҗә дип һанаган инде. Акмулла, живя среди башкир и казахов, пересказывая повсюду свои стихи, участвуя в поэтических состязаниях с известными сесенами и акынами, оттачивает свое импровизационное мастерство, получает в народе славу талантливого поэта и чистого, праведного учителя, то есть Ак, белый, чистый, Муллы, отсюда и происходит имя, либо прозвище Акмулла. Афарин, молодцы. Хәзер инде киләһе һорауга күсәбез. Акмулла иҗады нинди халыкларның әдәбиятендә зур йогынты яһаган? Шулай ук был һорау белән такталап карап китә алаһыгыз. Әйдәгез җавап бирәйек әле. Тагы ла башкорт халкынан тыш нинди халыкларда ул зур йогынты яһап үткән Акмулла? Акмулла иҗады башкорт халкынан тыш, казак халкының һәм төрки халыкларының әдәбиятын үстерүенә зур йогынты яһаган. Афарин, дөрес. Әйтеп китке килә, Акмулла башкорт теле үсешендә зур роль уйнаган. Уның иҗады казак һәм татар әдәбиятында үсешенә әһәмиятле йогынты яһай. Уның исемен төркмәндәр, карагалпактар һәм башка төрки халыкларында киң билдәле булган. Творчество поэта оказало значительное влияние на развитие казахской, татарской и других литератур. Он был широко известен также среди туркмен, узбеков, каракалпаков и других туркоязычных народов. Артаман күсәбез өченче рубрика. Өченче рубрика безнең Акмулла яктылык йырсыһы дип атала. Третья наша рубрика называется Акмулла певец света. Әйдәгез тагы ла килә һорауга җавап бирәйек. Акмулланың һеҙгә ниндәй шиғырҙары билдәле? Какие стихотворения Мифтахетдина Акмуллы вам известны? Әйдәгез һанап үтәйек әле. Башкорттарым укыу кәрәк, укыу кәрәк. Был уның иң киң билдәле шиғыры. Тагы ла артабан. Урыным зиндан. Мифтахетдин Акмулла башкорт халкына укырга, гыйлемгә әндәп шиғыр сыгарган дип әйтеп китергә лә мөмкин. Ул шиғырга көй һалынган. Шул йыр менән әйдәгез танышып үтәйек. Мифтахетдин Акмулла в своем стихотворении «Мои башкиры, надо учиться» призывал башкирский народ к просвещению и к знаниям. Әйдәгез беренче өлешен укып үтәбез бергәләшеп, һәм һуңнан һеҙгә йырды тыңлап ишеттерәбез. Әйдәгез башта укып үтәйем. Башкорттарым, укыу кәрәк. Арабызда надандар күп, укыу һирәк. Аңғыра аюдан Уралдағы курыккандай, эй туғандар, наданлыктан куркыу кәрәк. Мои башкиры, учиться надо. Без добрых знаний и умных мыслей народ что стадо. Медведя бойтесь, ну а невежества бойтесь больше. К образованию, мои башкиры, стремиться надо. Әйдәгез беренче куплетты күмәкләшеп бергәләп укып үтәйек, ә һуңнан инде йырларбыз. Әйдәгез мин укыйм, һез арттан кабатлагыз. Башкорттарым. Укыу кәрәк. Арабызда надандар күп. Укыу һирәк, әйе. Аңғыра аюдан Уралдағы курыккандай, эй туғандар, наданлыктан куркыр кәрәк. Наданлыктан куркыу кәрәк. Афарин, әйдәгез был куплетты бергәләп йырлап үтәйек. Башкорттарым, укыу кәрәк. Арабыздан надандар күп, укыу кирәк. Уралдағы курыккандай, эй туғандар, наданлыктан
Афарин, зур рәхмәт. Телмәреңде үстерү өчен һүзлек байлыгын арттырырга, паразит һүзләреннән котылырга, аралашу практикаһын киңәйтергә кирәк. Иң мөһиме һөйләмнәрне дөрес төзергә өйрәнергә кирәк. Әйдәгез карап үтәйек. Демәк, безнең 4нче рубрикабыз тел серләре. Наша 4-я рубрика секреты языка. Рассмотрим предложение. Тәүге һөйләм ул. Акмулла Оренбургда шигъри хат ебәрә. Икенче һөйләм. Акмулла из Оренбурга отправил поэтическое письмо. Порядок слов в башкирском предложении выглядит так. Сначала подлежащее, плюс второстепенные члены, плюс сказуемые. То есть сказуемые, это, как правило, глагол, занимает последнее место в предложении. В нашем случае ебяря. Подлежащее первое в башкирском языке в предложении подлежащее становится всегда в начале предложения. В нашем предложении Акмулла. Второстепенные члены между собой располагаются более или менее свободно. Определение обычно ставится перед определяемым словом. В нашем предложении, в нашем примере это слово шигри. Дополнение в предложении может находиться до или после подлежащего, а также перед сказуемым. В нашем примере это определение хат. Обстоятельства места и времени могут стоять и в начале предложения, и перед сказуемым. В нашем случае обстоятельства места это Эренбурдан. А хәзер әйдәгез инде беренче күнегә эшләп китәйек. Давайте выполним первое задание. Определите правильные построения слов в предложении. Һөйләмдәрдә һүзләрне дөрес тәртипкә куегыз. Һез күрергә мөмкинлек слайдта һүзләр дөрес куелмаган. Әйдәгез бергәләшеп дөрес тәртиптә һүзләрне куяйык. Бында тауган. Акмулла Башкортстанда туган. Әйе, афарин. Афарин, дөрес. Икенче һөйләмдә нисегрәк дөрес яңгырай? Акмулла тарихта якты эз калдырды. Әйе, дөрес, афарин. Өченче һөйләмгә игътибар итәйек хәзер. Акмулла мәктәптә казак һәм башкорт балаларын укыткан. Әйе, быныһы. Афарин, дөрес. Артабан. Дүртенче һөйләмгә игътибар итәйек. Акмулла сынавга һәм белемгә яңа тормышка шакырган. Әйе, афарин. Ә хәзер әйдәгез адакты һөйләмдә карап үтәйек тә. Акмулла әдәбиятта әһәмиятле урын алды. Афарин, дөрес. Шулай итеп, без һезнең менән һөйләмдәрдә һүзләр тәртибенең урынлашуын практик яһәттән каранык. Слайдка игътибар итһәгез, һез слайдта Мифтахиддин Акмулланың һәйкәлен күрәһегез. Был һәйкәл безнең университет эргәһендә урынлашкан. Ә хәзер без инде 5нче рубрикага күсәбез. Ул Акмулла университеты дип атала. 5-я рубрика называется Акмуллинский университет. 2006 елда Башкорт дәүләт педагогия университеты Мифтахиддин Акмулла исеме бирелә. 2007 елда инде уның төп корпус алдында һәйкәл куела. Ел һайын гөрләтеп Акмулла көндәре узгарылып тора. Был мәртәбәле сарыга әзерлек безнең уку йортында ла ел дәвамында алып барыла инде. Мифтахиддин Акмулла исемендәге стипендияла булдырылган. Югары һөҗүмтәләр өчен ел һайын бирелеп тора бу стипендия. Акмуллинские чтения являются знаковым событием в республике, которое проходит ежегодно. В 2020 году прошли 15-е Акмуллинские чтения. Ежегодно международные Акмуллинские чтения посещают свыше 1000 человек. Из них более 200 ученых из разных городов и регионов Российской Федерации, стран ближнего и дальнего зарубежья. Учреждены стипендии имени Мифтахиддина Акмуллы, присуждаемые студентам ряда государственных учреждений высшего и среднего профессионального образования. Безнең факультетыбызда эшләп килгән Корос халык театры бөек мәгърифәтсебезнең тормыш һәм иҗат юлына арналган Акмулла исемле спектаклен дә куйды. Әйе. Ә инде 6-нчы рубрикабыз безнең Акмулла исемен мәңгеләштерү дип атала. 6-я рубрика называется «Увековечивание памяти Мифтахиддина Акмуллы». Республикала Акмулла исемен мәңгеләштерү буенча күп эшләр башкарылып үтте инде. Миякә районы Тукханбай районында Акмулланың тууына 150 ел уңае менән 1981 елда йорт музее асыла. Шулай ук Акмулла исемендәге премияла булдырыла. Ул исемгә Акмулла тормышын, иҗадын, өйрәнүчеләр, уга арнаган әҫәрҙәр, шиғырҙар языусылар лайыҡ була инде.
Шулай ук Башкортстан киностудияһы Акмулла дигән документаль фильмда төшергән. Захир Исмагилов Акмулла операһын язды. Деревня Туксанбаева сегодня, Акмулинские родники, Лесная поляна, любимое место Акмуллы, Яйляв, Водяная мельница. Эти и другие работы художников Рафаэль Абдуллов посвящает выдающемуся поэту, просветителю Мифтахиддин Акмулле. Его работы вы можете увидеть на слайде. Һәм күп башка эшләр белән Мифтахиддин Акмулланың исемен мәңгеләштерүгә багышланган һәм әллә эшләнеп бара. Әйдәгез һорауга җавап бирәйек. Һәм 7-нче рубрикабыз белән Акмулла насихаттары дип аталады. 7-я рубрика это назидание Акмуллы. В жизни первое совесть нужна, совестливость. Совестливость, как Божья, дается нам милость. Эти строки из известного произведения Акмуллы «Назидание». Здесь просветитель обратился к качествам, которые может и должен обладать каждый человек, независимо от своего физического совершенства и общественного ранга. Назидание – это наставление кого-либо на путь истинный, внушение ему собственных понятий о нравственности. Насихат ул тәртип, кылык турында өйрәтелеп әйтелгән һүз, үгет насихат инде. Послушаем назидание Мифтахиддина Акмуллы, которое актуально по сей день. Первонаперво совесть нужна, совестливость. Совестливость, как Божья дается нам милость. Мало молвить с усердством, прости меня, Боже. Молча совесть блюсти много дороже. Честь и честность – второе условие. Если нет у нас чести, то и не будет. Хоть тресни. Для бесчестного лучшее место в могиле, чем ходить по земле в святотатственной силе. Третье сказано ум. Говорить с дураками не словами приходится, а кулаками. А сердясь, дураки посягают на веру. Ни в делах, ни в суждениях не ведая меру. Благодарность, мы скажем, четвертое свойство. Коль ты неблагодарный, с очей моих скройся. За добро благодарен будь, и за доверие, и за то, что Отец в мир открыл тебе двери. Свойство пятое – это порядочность. С ней мы любовь обретем. Нас любовь возвышает и делает чище, потому мы до гроба любовь свою ищем. А шестое условие – это терпение. Терпеливый достигнет всего, без сомнения. Нетерпение – признак отсутствия воли. Приведет он к раскаянию, скорби и боли. Страсть – седьмое условие. Страсть – это пламя. Это пламя небесное властвует нами. Мудрецы говорят, все, что сказано выше, совмещается в нас под единую крышей. Назидание поэта-просветителя – это удивительная кладезь мыслей, само воплощение мудрости. Хәзер инде Синквейн өчен тәкъдим итәбез. Уның алгоритмы белән танышып үтәйек. Познакомимся с правилами составления Синквейна. В первой строке одним словом обозначается тема, именем существительным. Вторая строка – это описание темы двумя словами, прилагательные. Третья строка – описание действия в рамках этой темы, тремя словами. Это либо глаголы, либо причастие. Четвертая строка – это фраза из 4 слов, выражающая отношение к теме. Разные части речи могут там использоваться. И пятая строка – это одно слово и синонимом темы является. Әйдәгез бергәләшеп эшләп караек. Тәүге юлда ниндәй һүз тура килә? Имя существительное. Бедең Акмулла, әйе, афарин. Ә икенче юлда ниндәй һүз куярга мөмкин? Акмулланы нимә сагылдыра? Әйе, артабан афарин. Укымышлы, белемле дип әйтеп китергә була бит инде. Тагыла ниндәй һүзләр кулланырга мөмкин? Икенче юлда. Акыллы. Әйе. Мәгърифәтле.
Һүҙҙәр ҡулланырға мөмкин. Афарин. Әйҙәгеҙ, 3-нче юлға күсәбеҙ. Тимәк, 3-нче юл тағы ла ҡабатлап үтәм. Описание действия в рамках этой темы 3 словами. Беҙ бөгөн Мифтахетдин Аҡмулла тураһында һөйләшәбеҙ. Һәм ниндәй һүҙҙәр менән беҙҙең 3-нче юлда ҡулланырға мөмкин? Аҡмулла ни эшләгән һорауына яуап бирәйек әле әйҙәгеҙ. Не эштеген. Өлең жазған. Аҡмулла өндәгән була, тағы ла артабан. Шиғыр язған. Эйе. Тағы ла Баларҙы белемгә өндәгән, яҡтыға өндәгән. Уҡытҡан. 4-нче юлда беҙҙең сиңпәйендә нимә әйтеп үтергә мөмкин? Тағы ла 4-нче юлды ҡабатлап үтәм. Фраза из 4 слов, выражающая отношение к теме. Төрлө һүҙҙәр ҡулланырға мөмкин. Беҙҙең темаға ниндәй ҡағылышлы 4 һүҙ ҡулланырға мөмкин? Түркі милләтенең Аҡмулла мәғрифәтселек идеяларын таратҡан. Афарин, дөрөҫ, шулай итеп ҡулланырға мөмкин, әлбиттә. Аҙаҡҡы юлда бер генә һүҙ менән нисек уны сағылдырабыҙ инде? Аҡмулла әдибиәтче. Эйе. Теманың синонимы ла булырға мөмкин, синоним темы. Аҡмулла мәғрифәт атаһы. Эйе, афарин. Дөрөҫ, ҡулланырға мөмкин. Бына һеҙ слайдта ҡарап китергә мөмкинһегеҙ. Унда беренсе һүҙ итеп Аҡмулла алынған, икенсе һүҙгә ул белемле, мәғрифәтселек дип аталарға мөмкин. Өсөнсөһө ул Аҡмулла саҡыра, өндәй, яҡтырта. Эйе. 4-нче юлға Аҡмулла яҡтылык йырсыға. Эйе. Аҙаҡтан инде ул синоним белем дип алырға мөмкин инде. Глава Башкортостана Ради Хабиров подписал указ о праздновании в 2021 году 190-летия со дня рождения выдающегося башкирского поэта и просветителя Мифтахетдина Аҡмуллы. Аҡмулла кеүек оло шәхестәребеҙ тураһында хәстәрлек күреү иң элек беҙҙең үҙебеҙҙә, бөгөнгө заманға кәрәк. Сөнки халыҡ үҙенең улдарын һәм ҡыҙҙарын иҫкә ала, фекер йөрөтә икән. Ул иң элек үҙенең асылы, яҙмышы хаҡында уйлана. Йәшәргә, алға барыуға ынтыла тигән һүҙ. Ҙур рәхмәт беҙҙең менән ҡатнашҡанығыҙ өсөн, хөрмәтле тыңлаусылар. Бөгөнгө дәрестә беҙ Мифтахетдин Аҡмулла тураһында һөйләшеп киттек. Ҙур рәхмәт.